Salom ma banta ganupan. Selamat hari Minggu ma hubanta. Panorang ni ma sonari hita bersekutu, beribadah pakon Tuhan. Marmalas ni uhur ma hita, ibere pe hita panorang na boi martumpu i rumah ni Tuhan on. Tarpuji ma Tuhan, simada goluhta, na totap manramotkon, janah na mambere na porlu banta. Sadari on imasuki hita ma Minggu Trinitatis. Model liturgita ai ma model D. Ibere do panorang hubani pagori ni kuria, mambere hasaksion pengalaman iman. Jadi ase ipakon nasiam, arap uhur nami, dong ma holi na marsaksi, dong ma na maju hu lobei, ibere panorang. Topik mingguanta, pansing, pansing, pansing do Jahowa. Tema kegiatan GKPS tahun 2024, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, pataridahkon hita ma hasirsironta, pasautkon hadoharon pakon hadameon i tongah-tongah ni masyarakat ampa negara maronjolon bani hapintoran ampa hasintongan. Pasirsir hita ma dirinta, sonari panorang ni saat teduh. Amen. Riap ma hita mambere pamujion sidearan hubani Tuhanta. Roh ma hita marsombah i lobeiNi, marhasoman uhur na martarima kasih. Riap ma hita jongjong, puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 2, bait 1 pakon bait 3. Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Napansing, napansing, Tuhan parkuasa. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, pinuji ma goran-Mu na pansing in bani tumpuan nami sadari on. Ham do simada kuasa i nagori atas pakon i tanoh on. Pasaor Ham ma hadirion-Mu hubennami, ase ulang mabiar hanami mandompakkon ari-ari ni goluh nami. Dihut do hanami idilo Ham, janah boi marhasadaon pakon Ham, halani domma tardidi hanami hubagas goran-Mu Sitolu Sada in, Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Tarima kasih ma Bamu Ham Naibata, sitompa hanami pakon Tuhan Jesus Kristus, sipaluah hanami, ampa Ham Tonduy Napansing, na mandilo hanami kuria-Mu. Amen. Napansing do Tuhanta in. Ia do sigomgom haganup tanoh on. Mandoding ma hita Haleluya nomor 471, bait 1, 2, 3, 4 pakon bait 5. Bait 1 pakon 2 idodingkon ganup kuria, bait 3 idodingkon nasiam dalahi, bait 4 idodingkon hita naboru, bait palimahon ganup kuria anjaha riap hita jongjong. Pasopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban humbani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganup dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon. Ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah hasasapan ni dosa. Tapi Naibata domma ipatalar holong ni uhurNi ai banta. Ai marhitei na matei Kristus mangkopkop hita, sanggah pardosa ope hita. Ase lambin maluah ma hita nuan humbani ringis in marhiteihonSi, na dob ipintori hita ibagas darohNi ai. Ibagas holong ni atei ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Marmalas ni uhur ma hita, halani domma isasap Tuhan dosanta. Roh, mandoding ma hita marhasoman uhur na martarima kasih. Mandoding hita Haleluya nomor 90, bait 1, 2, 3 pakon bait 4. Bait 1 idodingkon ganup kuria, bait 2 idodingkon hita naboru, bait 3 idodingkon nasiam dalahi, bait 4 riap hita mandodingkon. Haleluya, Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Johannes 5 bait 9 das hubani 13. Ia hasaksion humbani jolma ijalo hita do, tapi banggalan do hasaksion na humbani Naibata. Ai hasaksion ni humbani Naibata do on, na sinaksion ni pasal Anakni in. Na porsaya bani Anak ni Naibata, ijolom do hasaksion in. Na so porsaya bani Naibata, ibahen do ia parladung, halani lang porsaya ia bani na sinaksihon ni Naibata pasal Anakni in. Anjaha on do sinaksihonni ai, ai ma, na dob ibere Naibata do banta hagoluhan na sadokah ni dokahni, anjaha ibagas Anakni in do hagoluhan in. Simada Anak in, bani do hagoluhan in. Na so simada Anak ni Naibata, seng bani hagoluhan in. Ase husurat on bani nasiam na porsaya bani goran ni Anak ni Naibata, ai ma, ase ibotoh nasiam, na dob bani nasiam do hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskonsi. Amen. Hasaksian na humbani Naibata, haporsayai anjaha horjahon hita ma ai. Pandiloon ni Tuhan tangar hita ma, ase dapot hita hagoluhan na sadokah ni dokahni. Mandoding ma hita Haleluya nomor 364, bait 1, 2, pakon bait 4. Bani bait paopathon, riap ma hita jongjong. Puji Tuhan. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup jolma. Ahu porsaya bani Naibata na sasada in, Bapa pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh, ronsi haganup na taridah, ronsi na so taridah. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinubuhkon ni Bapa in sanggah lape dong dunia on, Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na tinubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in, marhiteihonsi do ijadihon haganup. Halani hita jolma pakon haluahon do Ia susur hun nagori atas, na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah na pe haliapan, anjaha gabe jolma na persilangkon mangkopkop hita bani panorang ni Pontius Pilatus. Manaron na parngit, janah itanom, anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon mangihutkon surat in. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Bapa in. Janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Seng dong ujung ni harajaonni. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombahon janah sipasangapon rap pakon Bapa ampa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, ibahen hasapan ni dosa, anjaha mangarap do ahu bani parpuhoon ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhan simagira. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 345, bait 1 pakon bait 2. Panorang ni ma hubani pagori ni kuria na sihol mambere hasaksion pengalaman iman, ase maju ma hu lobei. Lang dong, oke, lanjutkon hita ma. Tuhan Jesus do siparmahan banta, sai irikonon hita ma sadokah goluhta. Mandoding ma hita Haleluya nomor 118, bait 1, 2 pakon 3. Salom hubanta haganupan. Penegasan tingting GKPS Cililitan, Minggu 26 Mei 2024. Na parlobei, partumpuan lansia sisahali sabulan. Sihol iadongkon do partumpuan lansia sisahali sabulan, ai ma na ipamasa bani ari tanggal Sabtu 1 Juni 2024, waktu jam 9 sampai salosei, tempat ruangan sekolah minggu lantai sada. Ase hubani haganupan lansia, ase roh ma bani partumpuan on. Na berikutni, partumpuan Inang Naomi. Sihol adongkonon do partumpuan Inang Naomi sisahali sabulan, na ipamasa bani Ari tanggal Sabtu, 1 Juni 2024, waktu 13 WIB, siluk salosei partumpuan lansia. Tempat, ruang sekolah minggu lantai sada, GKPS Cililitan. Ase hubani haganup inang nomi, ase roh ma bani partumpuan on. Partonggoan pangapohon kuria. Sihol adongkonon do partonggoan pangapohon kuria bani keluarga ni tading ni inang Rawatina boru Sinaga, ai ma keluarga Bapa Supianto Nainggolan, na ipamasa bani ari tanggal Minggu, 2 Juni 2024. Tempat, ruang sekolah minggu lantai sada, waktuni siluk kaluar minggu. Ase roh ma hita bani pangapohon ai. Pamasu-masuon marhajabuan. Tingting na parlobei. Sihol adongkon do kebaktian pamasu-masuon marhajabuan humbani Firmasari Kartini boru Sinaga, niombah ni Bapa Magdin S. Sinaga na hinan, tinubuh ni inang Fransiska boru Purba hun GKPS Cililitan, pakon tunanganni Yonatan Leredawa, niombah ni Bapa D. Leredawa na hinan, tinubuhkon ni inang Elisabet Leredawa, hun GMIT Baitania Sumbawa, bani ari tanggal Sabtu 22 Juni 2024, pukul 9.30 waktu Indonesia Timur sampai salosei, ianan GMIT Sumbawa NTB. Ase tonggohon hita riap haganupan rencana pakon acara mardalan ibagas na madear. Na berikutni, marpadan sihol marhajabuan. Sihol marpadan marhajabuan niombah ni kuria on, ai ma Edu Haswen Purba Tambun Saribu, niombah ni Bapa Sintua Marsinus Tambun Saribu, nitubuhkon ni inang Nurista boru Sipayung, pakon tunanganni Kristin Delpian boru Siahaan, niombah ni Bapa Henry Siahaan, tinubuhkon ni inang Suryati boru Manurung, hun HKBP Sutoyo, na sihol simapasaon bani ari tanggal Sabtu, 1 Juni 2024, waktu jam 9.30 sampai selesai. Tempat, Gereja HKBP Sutoyo, Cililitan, Jakarta Timur. Hasil pesta sekolah minggu tanggal 19 Mei 2024. Tarima kasih ma hubani hita haganupan kuria ni Tuhanta, marmalas ni uhur mendukung pelayanan ni niombahta sekolah minggu, sonai homa biaya operasional kurianta. Marhite na mambere siluah bani pesta sekolah minggu nari minggu na salpu. Marhite siluahta bani 320 halak, tarpatumpu do 74.248.000, janah tunai atap pe transfer 22.798.000, dan janji iman akan ditransfer 52.750.000. Janah humbani tortor sekolah minggu tarpatumpu bueini 2.390.000. Jadi total hasil pesta sekolah minggu tanggal 19 Mei 2024 jumlahni 76.638.000 rupiah. Hubanta na sihol manuliskon atap manambah banggal ni uhur siluah, boi do ihubungi pengurus sekolah minggu. Tarima kasih ma atas kebersamaanta, Tuhan ma mamasu-masu. Tingting seksi kategorial. Na parlobei seksi bapa. PA Seksi Bapa GKPS Cililitan. Iontang hanami do Seksi Bapa na adong i gareja on, ase riap hita mandihuti PA Seksi Bapa na iadongkon bani ari hari Kamis tanggal 30 Mei 2024, waktu 18.30 sampai salose. Ianan lantai 1 GKPS Cililitan. Na mamboan PA-ta Pendeta Edison Munte. Arap uhur nami hubanta Seksi Bapa haganupan, ase bahen hita panorangta untuk PA-ta bersama. Tarima kasih. Na paduahon, latihan paduan suara Seksi Bapa persiapan Pesparawi Seksi Bapa Distrik 7. Jadwal latihan hari Minggu 26 Mei, siluk kaluar Minggu, tempat lantai 2 GKPS Cililitan. Bapa, iporluhon hita do 40 halak untuk koor, ase hubanta haganupan Seksi Bapa na domma dihut, tambah na sihol dihut dope, ase bahen hita panorangta holi, siluk kaluar Minggu on latihan hita. Seksi Inang. PA Seksi Inang, bani Minggu kelima Mei sihol adongkonon do PA Inang bani setiap sektor. Panorangni ai ma ari tanggal itontuhon hubani pengurus sektor ni bei, na martugas itontuhon sektor ni bei, penanggung jawab koordinator sektor. Arap uhur ase sirsir haganupan inang mandihuti PA sektor on. Keduahon, dalam rangka persatuan oikumene, Seksi Inang GKPS Cililitan akan mengadakan kunjungan dan ibadah bersama dengan jemaat HKI yang akan diadakan hari tanggal Minggu 23 Juni 2024, waktu ibadah siang jemaat HKI. Dalam kunjungan ini, Seksi Inang akan membawa persembahan pujian Idilo Tuhan. Partumpuan Inang Resort. Sihol ipamasa do Partumpuan Inang Resort ai ma bani ari tanggal Senin 17 Juni 2024, tempat GKPS Cibubur. Ase roh ma hita i, ase roh ma haganupan inang bani partumpuan ai. Hubani seksi na maposo, na parlobei, rapat anggota na maposo GKPS Cililitan. Pengurus na maposo GKPS Cililitan mengundang seluruh anggota na maposo GKPS Cililitan untuk datang rapat yang akan diadakan pada hari tanggal Minggu 26 Mei 2024, waktu 10.30 sampai selesai. Tempat GKPS Cililitan lantai 3. Agenda: pemilihan ketua na maposo periode 2024 sampai 2026. Kami menghimbau kepada seluruh na maposo GKPS Cililitan untuk serta dan hadir dalam kegiatan tersebut. Jadi hubani nasiam na maposo, siap minggu holi adong do acara pemilihan ketua hubani nasiam, ase sirsir ma bahen nasiam panorang nasiam. Na paduahon, juara turnamen Sapardiah Cempaka Putih Cup. Puji Tuhan, na maposo GKPS Cililitan telah meraih juara 1 kategori badminton ganda putra dan best supporter dalam Sapardiah Cempaka Putih Cup. Pemain: Mangara Sinaga dan Ardo Rumahorbo, coach atau pelatih Ecui Saragih. Na patoluhon, anggota baru na maposo GKPS Cililitan. Kepada pemuda-pemudi yang belum mendaftarkan diri sebagai jemaat GKPS Cililitan agar segera mendaftarkan dirinya melalui sekretaris jemaat, menghubungi kontak wakil sekretaris na maposo, Hanna boru Sinaga. Iuran bulanan. Bagi na maposo pemuda-pemudi yang belum memenuhi kewajiban iuran bulanan 10.000 per bulan agar dibayarkan melalui bendahara na maposo Vika boru Silitonga. Seksi Sekolah Minggu. Seksi Sekolah Minggu GPPS se-Distrik 7 akan mengadakan kegiatan sebagai berikut. Retreat camping atau kemah anak sekolah minggu remaja se-GKPS Distrik 7 dan ibadah raya sekolah minggu GKPS Distrik 7, pengurus sekolah minggu, dan guru sekolah minggu yang akan diadakan pada hari Jumat sampai Minggu, tanggal 28 sampai 30 Juni 2024, Recamp Remaja. Hari Minggu, 30 Juni 2024, ibadah raya seluruh anak sekolah minggu. Tempat, area Gunung Pancar Sentul. Biaya pendaftaran 300.000 per anak. Pendaftaran ke pengurus seksi sekolah minggu jemaat masing-masing. Usia peserta minimum 12 tahun dan belum angkat sidi. Ibadah raya anak sekolah minggu difabel GKPS Distrik 7 yang akan diadakan pada hari Sabtu 13 Juli 2024 di Ragunan. Keterangan detail menyusul. Partonggoan rumah tangga. Sektor sada, na manjabui keluarga Inang Sintua Yuliharni boru Purba, alamat boi basa hita ibani Tingting. Partonggoan hari Jumat tanggal 31 Mei 2024. Sektor 2, na manjabui keluarga Bapa Rajaman Purba boru Sinaga, alamat ibahen i ruang sekolah minggu ataupun tempat. Sektor 3, keluarga Bapak Vianus Halawa, Inang Setia boru Gulo, alamat Sekolah Permata Kasih, Jalan Curug nomor 14. Sektor 4, na manjabui keluarga Bapak Sehatman Sitopu boru Sumbayak, alamat sidea Jalan SMA 64 nomor 52, Cipayung, Jakarta Timur. Sektor 5, na manjabui keluarga Inang Sintua Sintamina boru Damanik, alamat ni sidea belakang Rumah Sakit UKI. Sektor 6, na manjabui keluarga Sintua Tora Polpo Purba boru Sipayung, alamat kantor PT Rahul John. Hubani nasiam pengurus na maposo, ase bere hanami waktu hubani nasiam. Terima kasih. Shalom, selamat hari Minggu Bapak, Inang, dan hasoman na maposo. Puji Tuhan, hari ini kita masih bisa berkumpul bersama untuk beribadah dalam keadaan sehat dan penuh sukacita. Puji Tuhan, seperti yang sudah disampaikan tadi oleh Tulang Doro dalam Tingting bahwa kami na maposo Cililitan ingin berbagi rasa sukacita kami karena kami kembali mengukir prestasi dalam turnamen yang sudah kami laksanakan minggu lalu, yaitu turnamen Sapaan Riah Cup pada Distrik 7 yang dilaksanakan oleh teman kami na maposo GKPS Cempaka Putih. Puji Tuhan, dalam turnamen tersebut kami na maposo Cililitan juga berhasil meraih juara 1 dalam turnamen badminton kategori ganda putra. Selain juara 1, Bapak Inang, kami juga berhasil memenangkan kategori sebagai best supporter dalam turnamen. Kami mengucapkan banyak terima kasih terkhususnya untuk abang kami, Bang Eco Saragih, yang selalu setia dan bersedia untuk melatih kami na maposo. Tidak lelahnya kami meminta bantuan untuk Bang Eco dalam melatih kami dalam bidang olahraga gitu. Dan kami juga mengucapkan terima kasih banyak untuk teman-teman kami, atlet-atlet kami yang lain yang sudah mengikuti juga turnamen Sapaan Riah Cup tersebut dan berjuang juga untuk membawa nama baik GKPS Cililitan. Tidak lupa kami meminta selalu dukungan dari orang tua kami, bapak, inang semuanya, untuk selalu mendukung setiap program ataupun setiap kegiatan yang kami na maposo lakukan. Dan juga kami mengundang untuk seluruh teman-teman na maposo semuanya yang mungkin belum bisa bergabung atau belum aktif bersama kami, mari gabung bersama kami na maposo Cililitan, dan terutama juga nih untuk teman-teman na maposo yang memiliki minat dan bakat di bidang olahraga seperti futsal, badminton, ataupun yang punya minat dan bakat di bidang vokal, musik, mari bergabung bersama kami karena masih akan banyak turnamen-turnamen ke depannya yang akan kita ikuti. Mungkin sebagai penutup, kami mengundang untuk dua atlet kebanggaan kami, Bang Ara Sinaga dan Bang Ardo Rumahorbo untuk maju ke depan, dan juga coach kebanggaan kami juga, Bang Ecu Saragi, untuk maju ke depan untuk menyerahkan hadiah kepada pimpinan jemaat. Terima kasih. Shalom. Bapa Inang hita ganup, tarpuji ma Tuhan, niombahta na maposo kuria on dalam berbagai kegiatan, janah domma ipatugas sidea nongkan, sidea mengikuti turnamen Sapanriah Cup, janah boi dapot juara tene, juara 1 dan juara 2. Ai do. Oh, juara supporter, luar biasa. Jadi Bapa Inang hita ganup, memang buei do anggo tangar hita nongkan, buei do kegiatan ni na maposotta on. Jadi na sadokah ni on hita dukung dalam doa, dalam kegiatan, dalam dana hubani sidea, domma ipatuduh sidea hasil ni hubanta tene. Janah bulan 8 pe sidea homa laho patumpu dana do tong untuk kegiatan ni sidea. Jadi tetap ma dukung hita. Janah sada tugah-tugah Bapa Inang hita ganup. Setelah itonggor nami database nami, adong do 150 halak na maposo nangan huta na mandaftar i gerejanta on. 150 halak. Tapi lape ganup marsurat pindah tene. Jadi arap uhur nami, hubaen nasiam na maposo tetap semangat. Halani sada kriteria, sada ketentuan, anggo lang terdaftar, lang boi menjadi pengurus na maposo. Jadi arap uhur ni kuria on, hubaen nasiam na maposo nami, na domma mandaftar ijon melalui surat pernyataan. Arap uhur, ase riap ma hita i kuria GKPS Cililitan, ase boi ma iurus surat pindahan huta tene. Ya, jadi baen hita tepuk tangan hubani na maposonta. Jadi ongkon ma berkat bimbingan hubani pembimbing na maposo do on. Jadi piho nai homa pembimbing na maposo, riap pakon hanami menyerahkon piala on. Ya. Jadi on haganup berkat bimbingan ni pembimbing na maposo, boi dear haganup torsa kegiatan na maposonta, andohar hu lobeian nari pe homa, ase ro dearni, ro berhasil ni na maposonta homa, lang pulin i pekerjaan, i persikolahan, ibani gereja pe sidea menunjukkan bakat-bakat dan talenta na dob bani sidea tene. Sonai ma, tarima kasih, sai na tahun nami, terlebih hubani coach. Ya, halani kepedulian ni bapa hubani niombah domma ibuktihon coachta on. Sai andohar ma hubani lobeian nari an, hita pe haganup, anggo dong na ibotoh hita, talenta dong banta, ase boi ma idukung hita tong na maposonta on. Ya, tarima kasih, sai na tokon hubani na maposonta. Malas ganup uhur ni kuria mangidah na maposonta. Alani ai bani sadari on pe nasiam na laho pemilihan ketua pemuda, tongtong ma sada sapanriah nasiam. Jadi paima lanjutkon hita acaranta, ase masuk ma hita hubani tonggo syafaat. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, isombahkon uhurnami hu lobei-lobeimu. Bani idop ni uhurmu Bapa na ijalo hanami, boi markebaktian hanami Tuhan bani panorang on. Malas uhurnami mamuji pakon pasangap goranmu. Ibani ibadah ni hanami on pe Tuhan, domma ipuji hanami Ham. I ma Bapa tanda ni malas ni uhurnami bani ari-ari na ibere Ham dope hubennami. Martonggo hanami Bapa hubani orang tuanami na lansia, na tading maetep, ase bani hatuaon ni sidea Tuhan, Ham ma tongtong mambere malas ni uhur. Age pe galek pardagingon ni orang tuanami kadang-kadang adong na borit. Tapi porsaya do hanami Tuhan, seng galek haporsayaon ni sidea. Hasomani Ham orang tuanami on Tuhan, ibani hatuaon ni sidea. Age na tading maetek pe Tuhan, Ham ma tongtong mangkasomani, mambere malas ni uhur hubani sidea. Bapa, perekonomiannami jemaat GKPS Cililitan on, martonggo hanami hu Bamu, ase pasu-pasu Ham ma Bapa horja ni tangannami. Marbage-bage do Tuhan kegiatannami, keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi. Tapi martonggo hanami Bapa hu Bamu bani panorang on, marhiteihon ni horjanami in, mamasu-masu ma Ham, ase adong Tuhan bohalnami bani pardalanan ni goluhnami. Porsaya do hanami Tuhan, na terbaik do ibere Ham hubennami bani pardalanan ni goluhnami. Age niombah ni kuria on pe Tuhan, mulai na etek sampe magodang, na bas parsikolaan, iboban hanami sidea Tuhan niombahnami on hu lobei-lobeimu. Bani setiap pertumbuhan ni sidea, bani setiap parsikolaan ni sidea, kuliah ni sidea Tuhan, hasomani Ham sidea. Bere Ham tongtong TonduyMu Tonduy Na Pansing, TonduyMu Tonduy Sipangajari Tuhan marhasoman ibagas niombahnami haganupan. Malas uhurnami sadari on Tuhan, ija na maposonami mengikuti Tuhan turnamen seksi na maposo. Haganupan in Tuhan idop ni uhurMu do hubani na maposonami. Bani sadari on pe Tuhan sihol sidea melanjuthon rapat ni sidea memilih ketua pemuda. Ase Ham tongtong hadir ibani sidea Tuhan. Pemudanami on do gabe penerusnami holi. Alani ai Bapa martonggo hanami, bani acara ni sidea pe holi, TonduyMu Tonduy Na Pansing marhorja. Atap ise pe terpilih Tuhan, ai ma holi na laho memimpin pemudanami na adong i gereja on. Martonggo do homa hanami Tuhan bani kegiatan setiap kategorial, seksi bapa, seksi inang, seksi sekolah minggu. Bapa, Ham ma tongtong na mangkasomani hanami bani kegiatan masing-masing in Tuhan. Ase boi sada hanami haganupan na laho mendihuti kegiatan in. Age kegiatan ni jemaat on pe Tuhan, kegiatan ni resort nami, resort Cililitan. Ham ma tongtong na marhorja ijin. Martonggo do homa hanami Tuhan, bani keluarga nami na sihol manjalo pamasu-masuon. Ai ma Firman Sari Kartini boru Sinaga pakon Yonatan Lere Dawa. Martonggo hanami Bapa hu lobei-lobei-Mu, ase Ham tongtong mambere kasehaton hubani keluarga nami on. Sampai das holi pamasu-masuon Tuhan i Sumbawa, hasomani Ham sidea. Porsaya do hanami Tuhan, bani haganupan acara na iranggi mardalan ibagas na dear. Martonggo do ma hanami hubani niombah ni kuria-Mu na sihol marpadan marhajabuan. Ai ma Edo Haswen Purba pakon tunangan ni Kristin Delpian boru Siahaan, na sihol adongkonon Tuhan bani ari Sabtu on, tempat HKBP Sutoyo. Martonggo hanami hu Bamu Tuhan mangelek, ase Ham ma tongtong mambere hasehaton bani keluarga besar kedua belah pihak. Pakon acara Tuhan na iranggi boi mardalan ibagas na dear. Tongkin ai Tuhan sihol ma jaloon nami hata-Mu na ipadas ni Bapa Preses nami. Ase tongtong Tuhan bere Ham pendeta nami on hasehaton. Ase boi tongtong Tuhan iarahkon hanami, iojur Tuhan hanami, na laho manjalo hata-Mu. Age PHMJ nami pe Bapa iboan hanami bagas tonggo nami, bere Ham tongtong sidea hasehaton, na laho marmudu-mudu manguluhon Tuhan GKPS Cililitan on. Bapa, buei dope pangindoan nami hu Bamu. Tapi haganupan in Tuhan domma tibal i lobei-Mu. Pakon porsaya do hanami, yang terbaik yang Tuhan berikan bennami bani pardalanan goluh nami. Ajari Ham hanami Bapa martarima kasih bani pardalanan goluh nami, age pe kadang-kadang borit ijalo hanami. Papansing Ham hadiron nami, ase talup hanami ianan pasu-pasu-Mu. Tarpuji ma Ham Bapa bani pardalanan ni goluh nami. Amen. Pasirsir hita ma uhurta, na sihol manjalo hata ni Tuhan, na ipadas ni Bapak Pendeta Sariaman Purba, mandoding ma hita Haleluya nomor 375, bait 1, 2, 3, pakon bait 4. Haleluya. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhan in. Amen. Shalom. Bapa inang hita ganupan, jaloonta hata ni Tuhanta sadari on bani Minggu Trinitatis. Humbani Yesaya 6 ayat 1 das hubani ayat 8. Basahon banta, holi ayat 8, riap hita mambasahon. Pandiloon ni Jahowa bani si Jesaya. Bani tahun parmatei ni Raja Usia, huidah do Tuhan hundul i atas hotak na gijang anjaha na marmulia, anjaha rambu ni pakeanni do manggoki rumah panumbahan. Serapim do jongjong i babouni na marhabong onom bei, dua manrungkub bohini, dua manrungkub naheini, anjaha dua mangkabanghonsi. Marsitauran ma sidea, nini: Na pansing, na pansing, na pansing do Jahowa Sebaot. Gok do sab tanoh on bani hamuliaonni. Jadi dugur ma onjolan ni pasihon halani sora ni na dilo-dilo ai, anjaha gok timus ma rumah ai. Dob ai ningku ma: Bursik ma ahu, mago ma ahu, halani jolma parbibir na mabutak do ahu, anjaha marianan do ahu i tongah-tongah ni halak parbibir na mabutak. Ai domma iidah matangku Raja in, Jahowa Sebaot. Sada humbani serapim ai habang ma dompak ahu, mamboan narnar ibagas tanganni, ai ma na binuatni marhitei gansip-gansip humbani anjap-anjap. Ijamah ma marhitei ai bibirhu anjaha nini: Tonggor ma, on do na manjamah bibirhu. Sae ma salahmu, sasap ma dosamu. Riap hita mambasa. Dob ai hubogei ma sora ni Tuhan na mangkatahon: Ise do suruhanku, ise do utusannami? Jadi ningku ma: Ijon do ahu, suruh Ham ma ahu. Amen. Hatamu ale Tuhanku, arta siharganan ai. Sanggah i gereja on hita marhasadaon manrogop manombah Tuhanta, tontu sada do pangakuanta haganup. Sama dengan pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada gereja yang kudus dan, artini ai pengakuan ai, pengakuan ai mangkatahon hubanta, Naibata hadir i gereja on. Ai do ase, anggo idah hita nongkan ayat 1 ai, huidah do Tuhan hundul. Huidah do Tuhan hundul. Aku melihat Tuhan duduk di atas takhta yang tinggi menjulang, dan ujung jubahnya memenuhi bait suci. Yesaya i rumah panumbahan, di bait Allah yang kudus, bertemu Tuhan, mangidah Tuhan. Jadi, kehadiranta adalah beribadah. Meninggikan Tuhan, manombah pasangapkon Tuhan in, pakon mangidah Tuhan in. Ai do fungsi ni gereja, fungsi ni persekutuan ni halak na porsaya in. Bermakna kuat domu hubani patoguhkon parsaoran pakon Tuhan in, mangidah Tuhan. Jadi tak na sonai pe pardalan ibadahta nongkan bani mungkah ni das bani panorang sonari on. Aku melihat Tuhan, huidah Tuhan in. Huidah Tuhan in. Jadi anggo lang idah hita Tuhan in, ya kosong berarti. Di dalam kehampaan kita beribadah saat ini. Di dalam kekosongan, di dalam kesia-siaan. Huidah Tuhan in. Mangidah Tuhan. Nah, dob mangidah Tuhan do hita homa. Ase malas uhurta dob beribadah, dob marhasadaon. Na dob pajumpah pakon Tuhan do hita homa. Na dob marsaor do hita pakon Tuhan, Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Na dob mangidah hapansingon ni Tuhan do hita homa. Topik ni mingguanta sadari on. Napansing, napansing, napansing do Tuhan Naibata Zebaot. Amen. Jadi mangidah Tuhan. Kita mampu di dalam iman kita, ibagas haporsayaonta masing-masing. Sonaha wujud ni Tuhan ai, kan ai do. Di persoalan yang tidak bisa kita terjemahkan secara logika. Sonaha wujudni, sonaha au, sangan na denggan au mangidah. Ai ma so perlu attitude ibadah na jenges. Jadi saat beribadah ya udah duduk dengan iman, bernyanyi dengan iman, mengakui dengan iman. Kan ai do, tartawa dengan iman. Kan boi do tartawa, nongkan eci tartawa hita coach. Tartawa ibagas haporsayaon. Jadi haganup, ketika kita sudah duduk, kita sudah memulai menjalani hasadaonta, mangidah Tuhan in hita ibagas pambobaion ni Tuhan in homa hita. Pandiloon ni Jesaya. Lang ipatugah bani teks on, mangaha Jesaya ijai. Bani rumah panumbahan. Tapi ia mampu mangidah habanggalon ni Tuhan in pakon malekatni. Malaikat ni Naibata, dia mampu melihat itu. Melihat, mangidah Tuhan Naibata. Kehadiran Tuhan memenuhi bait suci. Kehadiran Tuhan nyata di dalam kekudusan. Ibagas hapansingon sampe dugur marasap inganan ai. Jadi harus kita bedakan, domu bani Yesaya on. Harus kita bedakan persekutuan kita secara pribadi dengan Tuhan, misalnya di mana pun, di rumah atau tempat lain. Ketika kita beribadah, sanggah na marhasadaon hita i gereja on, ianan na mapansing, bait suci, tempat kudus Allah, tempat kudus Allah. Jadi ada attitude beribadah. Ada attitude beribadah. Ada sikap ketika kita beribadah. Kosongkan hati, jiwa, pikiran. Kalau di Android handphone, Alkitab nggak apa-apa dibuka, anggo lang, lang. Kan lang ipagoluh, loja tong petugas ibadah, Androidnya, handphonenya dimatikan. Alani hasoman pe terganggu do, anggo mambuka-buka sesuatu hita, tapi anggo Bibel do ijai tidak apa-apa. Amin. Ididah hita Tuhan sanggah beribadah. Ididah hita Tuhan di dalam kebesarannya sanggah i gereja on. Ididah hita Tuhan sanggah marparsaoran hita pakonsi bani hasadaon ni kuria in. Dope na paduahon. Habanggalon ni Naibata, keagungan Tuhan di bait-Nya yang kudus, yang mengisi bait kudus tadi memunculkan, membawa Yesaya di dalam suatu kesadaran yang kuat, menyadarkan Yesaya. Sadar ia. Sadar. Jadi ada dampak dari kehadiran ni Naibata, pakon dampak ni kehadiran ni i rumah panumbahan ai, janah bani na idah ni Naibata. Kesadaran yang kuat, yaitu apa? Na sinobut nongkan bani ayat 5 ai. Dob ai ningku ma, bursik ma ahu, mago ma ahu, halani jolma parbibir na mabutak do ahu. Anjaha marianan do ahu i tongah-tongah ni halak parbibir na mabutak. Ai domma ididah matangku Raja in, Jahowa Zebaot. Kesadaran diri sendiri, sadar diri, lang sarupa do kan sadar kamera. Ya, on sadar diri. Sadar diri itu ternyata sangat penting. Domu bani haporsayaonta, sadar. Sadar diri. Yang menyadarkan siapa? Ketika kita di Bait Allah, sanggah sonon marhasadaon ijon, namin sadar diri ai maningon ungkap. Sanggah liturgis nongkan mambasa hasasapan ni dosa. Atap narasi-narasi na legan termasuk doding. Ada kesadaran diri yang kuat muncul dalam diri kita masing-masing secara pribadi ketika kita mendengar, membaca, menyanyikan, mengucapkan semua rangkaian ibadah yang kita lakukan. Kesadaran orang beriman. Kesadaran orang beriman yang mengakui tadi, yang mengakui, na mangakui kehadiran Naibata. Dob ai na mangakui dengan tulus, dengan jujur dan ikhlas, sejujur-jujurna, pardosa do au Tuhan. Butak do au. Butak do bibirhu, najis. Bibirku najis, dan aku tinggal bersama orang-orang yang najis bibir. Anggo Jesaya bibir najis kan, parbibir na mabutak. Anggo sondahan on parjari-jari na mabutak. Kan boi do kan? Bahat ketersinggungan halani jari-jari. Sonari on ai, ketersinggungan orang lain. Karena kita dengan enaknya membuat status. Dengan enaknya, tanpa ada pertimbangan nilai. Anggo borit uhurta ibaen, main ma. Main terus. I grup-grup WA pe sonai, dob ni margoni kaluar. Oi, pamasuk lobei au use, nini pamasuk. Kaluar masuk. Jadi, anggo isobut bibir na mabutak, sedo semata-mata bibir ai. Bani Jakobus ipaingat do homa pamangan, bibir, mulut. Mulutmu adalah harimaumu. Tapi seutuhnya kehidupan kita disadarkan, mestinya disadarkan oleh firman Tuhan. Lebih baik sadar melihat kesalahan, keberdosaan diri sendiri. Itu yang lebih baik. Dob-dob do hita ipaingat ibagas bulan-bulan on. Jangan menjadi hakim atas orang lain. Silbak-silbak ni mata nini kan. Kita diingatkan juga malam ini bagaimana Yesaya setelah bertemu Tuhan. Bangsa ai do pardosa. Bani na pajumpa pakon Tuhan, tingkat kesadarannya sangat tinggi. Tingkat kesadaran kita juga perlu. Ai tanoh on pakon isini, dunia on pakon sekitar kita. Bahat tumang na najis. Tapi anggo adong pe ai na marbuat salah dosa, jangan kita sebutkan kafir kau nini kan. Halak an do hampung mangkatahon kau kafir nini. Kita jangan. Lang pala terucap kata-kata agama. Tapi yang terucap adalah, yang nyata adalah sikap iman. Nah, tingkat kesadaran itu perlu. Bahat tumang godaan. Godaan-godaan, hasutan-hasutan, pengaruh-pengaruh, arus zaman yang selalu terjadi. Sebagaimana juga di dalam kitab Yesaya pakon sonari, setiap zaman ada godaannya, setiap tempat ada godaannya. Tingkat kesadaran yang disadarkan oleh kekudusan Tuhan, oleh hapansingon ni Naibata, ijai do goluhta. Amin. Sehingga persoalannya tidak persoalan seperti na bani Jesaya on tene. Bani ayat, bani Yesaya 1, ihatahon do bani ayat, anggo lang salah ayat 3 tene, sorry. Yesaya 1 ayat 3. Basahon, itanda lombu do simadasi, anjaha ibotoh halode do palangka binahen ni tuanni. Tapi anggo Israel seng itanda Ahu, anjaha bangsangku seng maruhur. Pengenalan panandaion. Ya, panandaion, na ibandingkon, sorry, na ibandingkon hubani halode pakon pinahan. Kan begitu. Kepada makhluk yang lebih rendah dari keberadaan manusia itu sendiri. Ya. Itandai tuanni, itandai palangkani. Mestinya kita punya, yang punya kesadaran tinggi, yang bisa juga diasah kesadarannya, yang bisa dilatih kesadarannya. Ai soal learning, latihan. Tapi ningon hatahononta, margogoh Tonduy Napansing. Sadari on hita mangidah Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Margogoh do Tonduy Napansing sanggah marhasadaon hita ijon. Mempertajam dan memperkuat kesadaran kita sebagai orang beriman. Mesti kata terakhir nongkan humbani Yesaya on, ijai do ma tarungkab horja ni Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Ise do suruhanku, ise do utusan nami? Kan gitu dari teks khotbah tadi. Ise do suruhan nami? Jamak. Jamak Allah yang Tritunggal. Allah yang Tritunggal, Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Margogoh do Tonduy Napansing mambobai hita. Kalau tadi persoalannya pertama adalah kita tidak melihat Allah secara fisik dan tidak lagi melihat Yesus, tetapi juga tidak melihat Roh Kudus. Tapi kita merasakan ruah Roh Kudus bekerja dalam kehidupan kita, tetap menjaga kehidupan kita supaya tetap kudus, kados. Sedo sebatas perilaku, sedo sebatas kata-kata, sedo sebatas tangan. Tapi kita telah dikuduskan oleh Tuhan di dalam Yesus Kristus. Telah diselamatkan, telah dibebaskan dari belenggu dosa, ai do kados. Di dalam darah Anak-Nya yang kudus, kita dikuduskan. Jadi hapansingon ai humbani Naibata do, sibere-bere Naibata do, sedo upaya kita, sedo perjuangan kita. Karena itu, mari selalu datang kepada Tuhan. Datang kepada Tuhan. Mesti pengakuan ni Yesaya nongkan, roh malaikat ai mamboan narnar kan, mamboan narnar nagara. Lalu gabe pansing pamanganni, hadirionni. Hadirionni gabe pansing. Roh Naibata ibagas Jesus Kristus. Supaya kita diselamatkan dari belenggu dosa, humbani habutakon, humbani gomgoman ni dosa. Jadi horja ni Naibata do ai. Bukan karena kelebihan kita, karena hanya Allah yang sempurna. Sedo halani sibere-berenta, sedo halani ulihta, sedo halani halobihanta i lobei ni Tuhan in. Tapi juga mari tetap di dalam kudusnya Tuhan, ibagas hapansingon ni Tuhan in. Paturut hita, hita ibobai Tonduyni. Kita undang Roh Kudus. Tuhan, sadari on ahu ijon laho transaksi. Ulang targoda bani tabiat kedaginganku. Jangan salahkan orang lah. Kan? Lang maningon 271T. Sarupiah pe anggo halani hadirionta do ai, hita do na salah. Sudah ni ado tene 271T. Itulah godaan. Itulah tantangan. Dan itu juga ada pengaruhnya tabiat kedagingan, hawa nafsu, keinginan, kesadaran yang belum kuat, yang tidak terjaga, kesadaran iman, kesadaran iman yang belum terjaga. Godaan itu sangat kuat, sangat-sangat kuat. Tapi anggo margogoh do kesadaran kita kuat, kesadaran sebagai orang beriman, aha pe nini halak, seng anjai terpengaruh. Amin. Aha pe nini halak. Hurang pe parinangon otik, seng anjai terpengaruh, lang na curhat au da. Kesadaran tinggi sebagai suami. Lalu juga kesadaran tinggi sebagai istri. Kesadaran sebagai istri juga harus kuat. Kesadaran sebagai na maposo harus kuat. Kesadaran sebagai orang beriman. Dan itu terjadi ketika interaksi kita dengan Tuhan ada di setiap saat dari kehidupan kita. Hata ni Naibata marot, manggoluh janah marot songon podang, ya, pedang bermata dua, songon podang na marmata dua. Nah, dob ai Bapa Inang hita ganupan, sanggah na i rumah panumbahan on pe, mari kita tetap fokus, tadi melihat, kan gitu. Sonari manangar. Manangar Naibata, mendengar Allah. Ketika kita ada di bait Allah di gereja ini. Supaya tidak sia-sia kita membangun gereja. Kita mendengar Allah ada di sini bersabda, bersuara, memanggil, berseru kepada kita. Dob ai hubogei ma sora ni Tuhan. Ayat 8. Dob ai hubogei. Jadi ibogei. Mulak hita holi na dob mambogei Tuhan in marsahap. Dengan perkataan, ijon do, jadi ningku ma, ijon do ahu, suruh Ham ma ahu. Di dalam panggilan yang unik, tapi juga menjadi tantangan, kan begitu. Itanda lombu do simadasi, itanda pinahan do palangkani. Anggo mandilo ma memang i huta nami, kan ai do pandilo na i huta haga do ge. Alo, kan tor palangka nai do dapothon. Iya, ini na maposo kalau kami ini masih dikuliahkan oleh pinahan. Iya, dipelihara sampai delapan. Satu untuk pesta adat, empat paling tidak harus dijual. Itanda pinahan ai do memang palangkani. Lang lari-lari hu be palangkani na legan, paling uge-uge. Ya, manguge do ge goranni ai. Itanda. Nah, kita yang mengenal Tuhan tentu juga mengenal, mendengar, dan mau selalu mendengar suaranya. Suara Tuhan mengutus kita. Songon sonaha Naibata mengutus Yesaya. Kita dipanggil, diserukan menjadi hambanya, juak-juaknya. Utusan ni Tuhan do hita on. Suruhanni do hita on. Ise suruhonku nini kan. Ini aku Tuhan, utuslah aku. Di tengah-tengah keadaan dunia yang selalu seperti itu keadaannya, kita terpanggil. Nyatakan kehendak Tuhan. Patalar harosuh ni Tuhan in. Patalar kehidupan kita yang telah ditebus dan telah diselamatkan. Orang beriman, anak Tuhan. Nyatakan itu. Nyatakan kesaksian sebagaimana kitab 1 Yohanes tadi. Bersaksilah. Nyatakan hidup kita adalah kesaksian hidup, kesaksian iman. Tentunya bukan hanya sebatas bibir. Ya, lang. Seutuhnya kehidupan kita, pribadi kita, seutuhnya. Na dob ipaluah, na dob ipapansing. Jadi age pe lingkunganta butak. Butak. Najis. Anak-anak Tuhan tetap kudus. Amin. Tetap kudus. Ah, lang iboto inang i rumah on. Sonai do, lang iboto, lang adong na mamboto. Lagi majelis jemaat. Ah, lang iboto PMJ on. Selamat do hamba ni siasat gereja nini. Siasat gereja iperdulihon. Lang ai. Tapi kita telah dikuduskan. Lang habotohan, tapi Naibata mambotoh janah patalarhon marhite pamangan ni sijaya. Tidak ada yang tersembunyi. Kenajisan tidak ada tersembunyi ketika di gereja ini. Bukakan hatimu, nyatakan, "Tuhan, kemarin aku begini, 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 begini." Katakan, tidak ada yang tersembunyi bagi Tuhan. Ai do na pinabotohkon ni hata Naibata banta sadari on, tidak tersembunyi. Segala ulah, perbuatan, kelakuan, tindakan yang tidak berkenan bagi orang lain, bagi orang, bagi dunia ini mungkin dapat kita sembunyikan, tapi bagi Allah, bagi Tuhan tidak ada yang tersembunyi. Tuhan ma marpasu-pasu banta on haganup sebagai utusannya, suruhanni, juak-juakni untuk menyatakan kerajaan Allah, menyatakan kebesaran Allah. Amin. Hatamu ale Tuhan, ondos ma bai uhurhon. Margogoh janah marhapentaron ma hanami Tuhan ganup pagori ni kuriamu bapa inang na maposo. Halani gogoh na humbamu marhite na riap hanami ijon marhasadaon bani kebaktian minggu on, sonai ge marhitehon ni na riap hanami ibohali Ham marhitehon ni hatamu na mapansing in. Sonaha pe gogoh ni dunia on laho manlajou hanami, yang berupaya mencobai, yang berupaya hendak menghasut dan mempengaruhi pikiran kami, kami tidak akan pernah berpaling dari Tuhan. Dan kami akan selalu menyatakan kehendak Tuhan melalui kesaksian iman, kesaksian hidup, di mana pun, dengan siapa pun, dan seperti apa pun godaan-godaan yang kami hadapi. Ijai do malas ni uhur Tuhan jaloonnami humbamu, sukacita sorgawi yang selalu akan melimpah dari Allah, dari Tuhan, ketika kami senantiasa setia menyatakan kehendak-Mu di dunia ini. Dan banyak orang akan memuliakan Tuhan, dan banyak orang, banyak jiwa juga akan melihat kebesaran Tuhan. Marpasu-pasu Ham Tuhan. Bagei ragam ni sidompakkonon bagi ni goluhnami. Sonai ge sura-sura bani goluhnami pribadi lepas pribadi na marsadaon bani panorang on. Doa kami, seruan kami yang kami nyatakan, pergumulan hidup kami yang kami hadapi. Holong ma uhurmu Tuhan, marbalos ma Ham, marhitehon ni na tongtong ibere Ham habujuron bani kuriamu. Ibotoh Ham do sura-suranami ganup. Rumah tangga, sonai ge niombah, sonai ge parhorjaan. Holong ma Ham, balosi Ham tonggonami Bapa, halani lang ongga hanami maronti, mangelek, lang ongga hanami maronti, mangajamhon Ham, pitah Ham do Naibatanami. Harohan ni malas ni uhur, harohan ni na porlu bani goluhnami, harohan ni gogoh, pakon na tongtong sirsir patoguhkon haporsayaonnami. Malas ma uhurnami Tuhan, kami pulang membawa berkat, dikuatkan oleh Allah sendiri melalui ibadah minggu kami. Secara khusus martonggo hanami Tuhan bani pagori ni kuriamu na terganggu pe kesehatanni, na ibagas perawatan pakon pemulihan. Bapa Faber Simarmata, pemulihan i rumah. Bapa Milton Aritonang, pemulihan i rumah. Inang Sintua Bina boru Saragih, pemulihan i rumah. Bapa Tuahman Pasaribu, pemulihan i rumah. Bapa Marsen Sinaga, pemulihan i rumah. Bapa Sintua Januinar Sinaga, pemulihan i rumah. Inang Adelina Sirait, rawat jalan. Inang Aritonang, Iwan Aritonang, niombah ni Sintua Les Mariani boru Purba, pemulihan i rumah. Inang Sintua Srida boru Saragih, rawat jalan. Ompung Femi, Bapa Darius Sumbayak, tulang simatua, Bapa Sintua John Eprianto Sinaga. Na ibogei hanami kabar ni nuan sedang kritis. Inang Bebelinda boru Sitorus, pemulihan i rumah pasca operasi. Bapa, Ham do na hadir bani pargoluhon ni sidea bei, indo elek-eleknami, ase toguh pangarapan ni sidea bei, janah marondos hu Bamu, mangajamhon gogoh pakon kuasamu, age pe terganggu kesehatan, seng anjai ibagas na mandolei, seng anjai ibagas na putus asa. Biarlah Tuhan hadir dengan cara Tuhan sendiri, memberkati perawatan dan memberkati makanan dan minuman, bahkan pengobatan-pengobatan, sehingga sehat kembali, pulih kembali. Tap adong pagori ni kuriamu Tuhan na lang das informasi bani pimpinan Majelis Jemaat di dalam segala keadaan kehidupan mereka, kena terganggu kesehatanni, na ibagas pusokan ni uhur halani parjunggoluhon ni sindohor atap pe keluarga. Hu Bamu do nami marondos Bapa, ubai Ham janah parorot Ham goluh ni pagori ni kuriamu haganupan, ge manipati bagas na saminggu on, bani pardalanan ni goluhnami bei. Ham do Tuhannami, Ham do pangajamannami, Ham do na tongtong bujur marpasu-pasu bannami, lobih humbani na pinangindo nami, lobih humbani na ielekkon nami, tongtong sirsir do Ham marbalos bannami. Kami pulang, Tuhan, membawa berkat. Tarpuji ma Ham Tuhan Kristus Tuhan nami, pitah ibagas goran-Mu hanami martonggo. Amen. Bapa inang hita ganupan, das ma hita na mangondoskon galanganta, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma ahu anjaha aha ma bangsangkin ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin, ai marharohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu in do na binere nami in bamu. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Ingat kasih-Nya yang mengubah hidupku. Ingat Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubennami. Bere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami hasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasaudkon harosuhmu bani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Ganup bineremu in Tonduy pakon Angkulangku. Ganup bineremu in, Tonduy pakon Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saud ma rosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir, patorangkon bani haganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Amen. Kuria ni Tuhan, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. kasih-Mu Bapa, Kau berikan anak-Mu yang tunggal. Di saat aku percaya, kasih menyelamatkanku. Bukan sebagai hakim dunia, tapi pendoa yang berkorban. Untuk diriku Kau tebus, kasih menyelamatkanku. Ingat kasih-Nya yang mengubah hidupku. Ingat kasih-Nya yang selalu ada. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Ingat bilur-Nya yang sembuhkan lukaku. Ingat salib-Nya yang menebus aku. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Begitu besar kasih-Mu Bapa, Kau berikan Anak-Mu yang tunggal. Di saat aku percaya, kasih menyelamatkanku. Bukan sebagai hakim dunia, tapi penyelamat yang berkorban. Untuk diriku Kau tebusku, kasih menyelamatkanku. Ingat kasih-Nya yang mengubah hidupku. Ingat kasih-Nya yang selalu ada. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Ingat bilur-Nya yang sembuhkan lukaku. Ingat salib-Nya yang menebus aku. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Ingat kasih-Nya yang mengubah hidupku. Ingat kasih-Nya